Kwaba gxaka bangapha emazweni andifika pha kubo ndikumkhwenyana ndizeke pha kodwa xa ndifika kwabo gxa hayi ngaba kuthaba koogxarha basekhaya anaba ngumkhwenyana kubo tu ndingatshona ilanga apha into ebamba senjenje banyabona apha ndibiza ngoba itsheya le xa ndiyibizayo ndibiza ngoba itsheya ndakavambana ndithe mandize nayo mandikwenzele itsheya isizathu sokwenza itsheya itsheya kulapho umntu ajonga khona akhumbule ubusuka phi kha isizathu setyeya ukhumbule ubusuka phi papa kwemizibhanasera amaxhoba amadala ayiqwalasela itsheya abona amavukuthu amanye akhumbule uba uthixo wasityisa ngendlala endleleni satywa indlala endleleni satya amavukuthu ngenxa amandla kathixo abanye babesuke babona iingcayi ezinamanzi abomvu xa bejonga itsheya bakhumbule into yoba sawubona ulondo olubomvu ngamandla kathixo sagqitha itshaba ladibekela bambi babesexa beyijonga itya babona iimbokodo zenyengane bakhumbule uba saphatha le tya siwela umlambo wejordani amanzi ema ityeya umntu xa ijonga khumbula ubusuka phi phaphambi kwemizibhanasera phambi koba kumisulitshe kuthiwe kude kwalapho uthixo sinceda kuqala kwaphakanyiswa ityeya yole ke ityeya endindiphathele yona mna izawufundwa ke uba uthini umyalezo endindinikeze wona apha kuyo sawucela wona wena mfoti lokuthe ixesha lam lincinanana apha ubhekanisa ufunde bakubhalwe ntoni apha The Holy Kanana Apostolic Zion, Archbishop Sikhobongela, and the founder W. Nzekile, Magalata 6:14. Mna ke mandingakhe ndikhayise nganto engengomnqamlezo wenkosi yethu Yesu Kristu ekuthe ngaye ihlabathi kum labethelelwa emnqamlezweni ngathi mnam wehlabathi ndabethela emnqamlezweni. Amen. Isitshilelo 14 verse chapter 4 verse 4-5. phaa bendithetha nawe bambana apha ndidibanisa nobabini nomama ekhaya uthini aba ngabo bayilandelayo imvana apho isukuma isiya khona aba bathengwa bephuma ebantwini bazintlahlela kuye uthixo nakuye imvana emlonyeni wabo akufunyanwanga nkohliso kuba bengenakubekwa bala. Amen. Presented by President T. Matyeli. Le ncwadi kutshelo 14 verse 4 ebendinika nobabini niwe nivuka kwinkomo ethanda uvutywa kuthiwa somlandela uyesu noba sebhekaphi simlandele abanye bayivuma bakumandi kodwa abanye bayivuma beqinisekile kude kwangoku lo mfana mamese lo mfana ngoku angekabanjwa ubawo ufound lo mfana wathi wathi le nkonzo ngumntana kule lali uguquki nje umuntu uguquka apha nzima uguquka lula kule lali kodwa kule lali waphuma phakathi kwentanga zakhe wancamathela kweli xhego lingiba uyenzekile bonke ubomi bakhe ubudleka kweli xhego oba ngokweyindoda ndiqinisekile ilali xa ibona uba uyenzekile iyancuma ngenxa yalo mfana apha kulela kuba ngumzekelo phakathi kwabafana abazintanga zakhe akekho umfana wentanga yakhe okwaziyo ukwenza njengendlela enza ngayo apha elalini abantu balapha kule lali xa bebona le ngwevu bayancuma ngenxa yalo mfana ndithi apha kule lali semahlathi noba ungathi gqi unganxibanga sambatho sankonzo unxibe ivolo yakuthiwa impompomu uyithenge emva uncine ngayo apha ungazwaba nguwe uba ungumntu onjani uzokuxelwa ngumntana omncinanana athi yindoda apha kule lali andizukucela uba yenzani ngoba nje ibona indlebe kasathane imamele
andifuni ukuthi wenzani kodwa isandla sakho andisazi kwabanye abazalwane kodwa apha kulo mzalwane sathetha sakutolika kakuhle apha kule ndawo. Uyabona umzalwane uyakwazi into yoba ayithi inkokheli yakhe unyanyeke kulaa ndawo. Izimbo zakhe zidala into yoba abantu bangabi namntu oyibona loo nkokheli yakhe, kodwa xa enze kakuhle bonke abantu njengoba ulilala igcwele apha nje, bonke abantu bale ndawo banomdla nguwe ngenxa yalo mzalwane. Ithekeliso ndikunika lona, awuqhayisi nganto. Zininzi izinto abantu abaqhayisa ngazo xa bephakathi kwabanye abantu, kodwa indlela owenze ngayo awuqhayisanga nganto ke ngoku umnqamlezo. Ukuba bendihoyikile ngaco ezondixelela abanye abantu abangawazi umnqamlezo uba umnqamlezo lo yintoni ekholweni. Ngoba uyesu uthi yaqala uvula umlomo wathi othanda ukundilandela makazincama ukuthwala umnqamlezo engekaqhonywa yena nguyesu emnqamlezweni. Kodwa uPawulos namhlanje efika apha eGalati uthi ungaqhayisi nganto engengongo, umnqamlezo kaYesu Kristu. Basuke abantu babethelela izimo zabo emnqamlezweni. Uyathetha phaa uvambane naye uthi naye ubume obudala bakhe babubethele emnqamlezweni. Yiyo le nto nje. Kodwa sincwadi esityhilelo banomohluko ke, bathatha ebantwini benjengabanye abantu, kodwa uThixo benza banje ngesizathu solandela imvana beqinisekile. Ngoba ingozi ukulandela imvana ungxabalazile. Bazalwane, uThixo bawo ufawunde unika umzalwane apha, uyakwazi ushumayela endaweni, ucela ushumayela, ukushumayela kufana noloba. Noloba uyakwazi uloba, uphose ilobo adabile lisala kanti utsala ingozi yakhe. Usumela uyakwazi uba aphose ilobo kanti utsala into ezamnceda azathi noba seyiphethe efike ekhayeni unqume wonke umntu. Uyenzeka into ebeyitsala kunyanzeleka abaleke phambi kwayo, into ibitsalwe nguye apha bahlala intlantsi abanyangindala kulo mzalwane. Ngalo mazwi ndithi akwazi uThixo ebengawugada mfa kwaThixo uhlala unje kude kube sekugqibeleni phakathi kwabantu abanje. Uhlala unje phakathi kwabantu abanje, kodwa uhlala unje ngoba umzalwane wenziwa phakathi kwabantu. Uvela ubuzalwane bakhe phakathi kwabantu. Indoda, ikwekwe yenziwa indoda phakathi kwabanye amakhwenkwe. Ithi xa phakathi kwabantu umntu ekude athi indoda le, kodwa akhona amadoda amakhwenkwe enziwa amadoda phakathi kwamakhwenkwe. Athi emveni koko ethi ke phakathi kwamakhwenkwe wonke umntu aphinde ayibone iselapho kwabantu ebuza uba ekona ujongoluka nini. Ngoba ubangayiqwalasela ufika iselola hlobo yayililo ngoku engekho luphi. Angabe njalo lo mzalwane, samulela uThixo ngawo. Ndikunikeza le tyayi, ndikunikeza le tyayi kwimizamo yonke okudalwe izama, kwimizamo yonke odalwe izama. Ukusebenza kwakho ubulaleka uncedisana nendawo. Akho mntu ungawazi amandla wakho apha. Ekubulalekeni kwakho uncama ukuthi abantu bakho bangatyi uburhali bengasokonwabela indawo uhlala phakathi kwayo. Ninithi imizi oyisovulayo Thixo wakho nanqaleko. Thixo nanqaleko. Iya kubawo ufounder nansi ancwadi esityhilelo 14:12 nalo unyamezelo abangcwele naba abayigcinayo imithetho kaThixo nokukholwa kuye uYesu. Ndinikezela kubawo ufounder. Uba bekuthiwa kuse-traffic department apha
uba ufounder ngesimnika la license ekuthiwa code 14 Oh leyam. uba bekupha e-traffic department isizathu kukho incwadi esiyithanda kakhulu epha kwincwadi kaTimothy ethi mayibe ngoviwayo yindlu yakhe. Sonke le ncwadi siyithanda ke sigcobayo kodwa emveni koko into zingahambi ngolo hlobo. Kodwa uThixo omthandazayo uba ufounder uyimfundiso ebantwini. Lithi ithuba simbone emiphambi kwethu noma mgcina umama wakwakhe eshumayela levangeli. Zikhona imbandazelo kodwa bemi phambi kwabo. Akho mntu unozama apha athi ndake ndambona engamleki umamgcina ngephunguza. Kungekho mntu unozama apha athi kwathi kuzawungena inkonzo yangena kuba ubawo ufounder wayeshushu. Yancane inkonzo yangena loo mini leyo. Yayizawungena qha wayenebhabhalaza. Kodwa uThixo makela lunika ifounder eyahlukileyo kwezinye ifounder nje engenazo ezo zinto zidala into abantu sebekhona endleleni batyhafe ngenxa yezizathu ezibonakalayo phaa kulowo uphambi kwabantu. UThixo uninike umntu oviwayo yindlu yakhe. Uthi xa eqeqesha abantwana abalapha nabazwana abalapha abunyana wakhe lapha nengaxa iphetheyo akayiphethelenga abantwana babanyotata uyiphethelo wakho umntana. Andithi inkokhelo umntana ongeyilandeliyo irongi iyafuna nayo qha usathana kavumi kodwa uThixo umbabalelo bawo. Yabangela into yoba sithi xa simjonga sithi besinomphatha ucode 14 uyabona inkokhelo xa ikhokele ingena mama ekhaya singathi iqhuba ucode 5. Amen. Kuba inyani yonke ijongwe kuyo kodwa mhla kwakho umama ekhaya ucode 10 lowo kuba kumntu wesibili ojongwayo. Ithi seyithethe yagqiba ujonga itrailer lebiza uhamba kanjani. Ithi seyilungise yagqiba itshayisa itrailer ngapha ngasemva. But abantu kodwa ngeba yena uyafundisa kodwa ingxaki nantsi apha umama ekhaya. Uthi ngexesha ashumayela umama ekhaya uyanqanqatheka uyatshaya apha emva kwetempile. Zikhona into kwazinjalo. Sinjalo inkokheli siyafumana umama ekhaya ofike wanjengayo sithi babe sininikile sebe sinika ucode 10 lo mntu. Kodwa xa kuthe kwenzeka ilaki nabantwana bayo babuya bafuza bona yitrailer phaa ngasemva. Ngoko nomshumelo wathi anamsebenzi nomntana uba wenze ntoni. Mna ndiyahamba ndishumele ilizwi likaThixo. Ndabuza umbuzo uba xa ukhula ikhwantam yazi itrailer liyatshayisa igeyiti yomzi ayimiswa ikhwantam seyingapha eBhofort West kuthiwa mayizolungisa le ngxaki enzileyo. Akuthiwa le ngxaki enziwe itrailer kuthiwa le ngxaki enziwe ikhwantam. Yaphazwa kostata ithi loo nto ukonela komntana kuchaphazela yona inkokheli. Yile ntaba ngeliwe elaqhoka ilungu lentaba ngokona kwakhe ukona kwabantwana ebandleni likaThixo. Kodwa xa ithe inkokheli yafumana ilakhi yana abantu lobanyathele emveni kwayo ucode 14 lo. Inkokheli esingathi ngenye ixesha izulu linqalile lavula yathi umntu ofanele kuma phambi kwabantu. Yiyo lityeya bawo uyenzekile ndikunikeza yona enawuphakamisa wona ebandleni likaThixo. uThixo asikele amazwi okuthimba unaphathi. Amen. Ndiphuma kweli kude nandafela phenze ndiphuma kweli kude.
muzothetha. Igama lenkosi ke malibe nathi. Manibulele mzalwane wami. Ngiyana kabani kane? Ya, ngiyana kangonje. Manibulele mzalwane wami. Inkosi wabathina. Ndingayazi uba uzawuzana nje. Ezimini uyazula exa kwam uyazula. Konje andiyazi uzolana ndimazi uyazula exa kwam konje. Bendingayazi uzawuzana into entle kanje. Nkosi inkonzi kaThixo. Thixo baba. Amen. Bazalwane asikuphanga nesendi kule. Yonto ndithi Nkosi Thixo mbabala ikuthiwe nguye isendi ke. Amen. Nkosi ntama ke. Andazi wena ndazi uyihlo. Amen. Ndiyabulela kakhulu. Siyegqitha ke ngoku kule ndawo. Andiphalisi nehashi. Besajonga ifeleni bikhona. Ngizawufunda incwadi ezawundikhulula okokuba ndiwenze lo msebenzi kwaba bantu. Uba anindikhululi inene abantu uziwenza bawuhlala benje. Amen. Kodwa ndikhulula ndizawenza umsebenzi. Mayibonge Nkosi yami. Cha, ndifuna uva ngani. Amen. Ningamoyiki xa ndizawuthetha ngaye. Ucinga inoba ndatoba ndihambe eca kwendlela akawundikhwelise emotweni. Ufihle ezi zinto zakhe. Amen. Hayi uthethe nje cha. Hallelujah. Hayi George. Kawuphakame George. Amen. Hayi. Awuyithi ngesitulo ungandingcothulela nje mhlawumbe asiJoji. Mayibonge Nkosi yami. Ndikuthanda apha egazini mzawona ulenayo. Amen. Indindlela. Ngumkamendo wami loyo. Ya, indindlela. Hallelujah. Mandibulele kubantu baseKapa abathe bafika. Sibalindile ubusuku bonke. Utyhophe ngajikelezi isuka esenze ezinye izinto. Kangangoba tyhopha besendisithi undigqibile into enayo. Hayi mani ndaphinda ndavuseleleka. Mayibonge Nkosi yami. Ndifuna ukuthi ke ndiyabulela kubantu baseKapa ngehambo yenu uba nideni azawufika. Enye nenye ezingcokole ecaleni bantu uba itshayise bani endleleni, itshayise ikhuthe, itshayise igusha. Kodwa kukho into ayithethileyo lokamatyeli athi uba utshayisile noba kuhlalele izeko waqale wazofika ekomani uzawuthathwa mani uyolungisa laa nto. Mayibonge Nkosi yami. Ukuthi ndiyabonga ndiyabulela. Masiye. Incwadi manje sizakonwaba make sifunde incwadi kuqala masana kule ncwadi kaTimothy yokuqala isahluko sesithathu ivesi yesixhenxe
kanjalo ke umele kukuthi abe nobungqina obuhle obuvela kwabangaphandle. Amen. Amen. Nanto phambi kokuba ndenze yonke into kufuneka kungqinwe ngaye. Ngabangaphi nam abambonayo apha emahlathini, abambonayo kunyamankulu, abambonayo eJowu uba uhamba kanjani, bangqine ngayo uba ifanele le nto ndizawumenzela yona yengubo. Amen. Right. Okokuqala ke ndizawubiza ifemeli. Ndifuna ifemeli izothi lo umele uyenzelwa le nto. Mayibo Nkosi yam. MntakaMatyeli, komnye unyaka kuguquka uMbhadeni. uMbhadeni wayesembekweni ekhonse number 1. Amen. Wayishiya number 1 sise-cross road, wafika wahlala esitulweni, ndimemile abantu, wahlala esitulweni. Kanti kukho uMayongo, andanoku ndibamele nathi mona. Kanti kukho uMayongo, umfundisi uMayongo. Amen. Engumdikoni ngelo xesha. Wahlala esitulweni uMbhadeni nenkosikazi yakhe, siza kumamkela. Xa ndisima egqitha ubhalwa, ndizawuthi ke ngoma kufunde incwadi, wathi uMayongo ndiyacela ke ndithethe. Mayongo yasibambezela, mathi noba uzawuthetha ntoni, ndamnika ngena Mayongo. Amen. Noba ndikho uboziyibuze kwamangqini loo nto. Waphaka uMayongo wathi lo uMbhadeni uhlala embekweni. Amen. Unonkosikazi osembekweni amshiye phaya. Siyaxoxa ngalaa nkosikazi kunye naye, ubalekile. Lo unkosikazi andimazi. Yo, yena inqwelo. Ndasabela kabini. Wathi nditsho. Wabini kuMbhadeni. Makabe uThixo wethu. Thathi bayichithwe. Makaphakame. Asikwazi kaloku ukuthi kusaxoxwa ngaye ngapha nomfazi, kanti uza nomnye umfazi kwenye inkonzo, ushiye omnye umfazi enumber 1. Hayi mayichithwe. Funa ukuthi abantu abazawumamba ngabantu abaza kutsho. Hayi iseyamhlophe le nkosikazi. Sabe thina bambane sisazi entsundu inkosikazi. Mayibo Nkosi yam, ndibiza ifemeli. Khaniphakamise ifemeli. Ndithethe nje apha andiqhelanga uthetha ngelinafika. Okay, hayi mandibulise bethu. Ndibulisa wonke umuntu olapha ngeli suku lanamhlanje. Kule cawe kaThanziswa.
uvambane ke nguthandisizwe lo kumke unyanam ndimthikolo waseke mna maqale ngozazisa ifumathi ligama lam sisiteketiso nje uba abanye baluthuke eli gama ndicinga uba abantu bangamane bebusana ngalaa mntu bethetha phaa sese ndisithathe ngokwam ngondilapho unyanam lo utata wakhe ngowesithathu kho semva kwakhe ibengimi olandelayo ndizokhulula ke utata ubishop kulo msebenzi azawuqhuba apha namhlanje siyamkhulula singamacwerha aqhuba umsebenzi wakhe ngohlobo aqhele uqhuba ngalo kweminye imisebenzi enjengolu hlobo uyakhululwa ngamacwerha lo mfana inkosikazi yakhe le funa ukusondelana kulaa ndawo akho ngxaki oko akanayo inkosikazi esibini oko wathatha le nkosikazi kuphela kwayo nditsho uthi anduba mde thina ke ngoku asibathanga apha ekunakeni asemthetheni into siyakhulula tata ndigqibile uzazisa nakunyana ke kwangunyana mntu mntakwabo ndifuna athethe naye siyawukhulula tata uqhube umsebenzi wakho ngesuku lanam sikhona singamacwerha xa siphume amandlaneni ke seyichaphazele loo ndawo andizuyiphindi ndibe seyithethile enkosi mandime nakunyana molweni amen ndiyabulisa umntu wonke olapha kweli khaya nakubantu bonke abavela kwiindawo ezikude ndithi kuloo ndawo ndiyabulela ngegama lenkosi malibonga ndizawuma nozazisa nam nanjengoko utata omncinci besegqibile ndingumzi wabantu igama lam ndingowalapha ke ekhaya kule fani yakwaSikhobongela ebekwayibiza umkhulu ndingumdlane ke gxarha njengibesitsho ke kunjalo ndingumkhulu weke kule ndoda inguvavane kangangoba uthi omnye xa elijongileyo ndingazitsho ngokwam athi ayitwana le ingaka ayinaba ngumkhulu welokuvambana ndizama ukuthi ke mcwerha kunjalo tata abulela thina singamacwerha kudala thandisizwe uyihamba le ndlela angaba nje ndacinga nowa mntakatata uzawujika endleleni uhamba nalo mntana wasemaqwatheni unolwando nkosikazi yam ndicela mfowethu uyamazi utata apho indoda ibithanda intongo kodwa kuthe kumzuzu wokugqibela wave khumbule le ndawo kuyo namhlanje naye wazibiza ngale ndawo uzibize ngayo namhlanje zama ukuthi ke vambane siyabulela nakutata okuphetheyo ekudala ekuphethe ndimbukele ndike ndanawe eKapa kunye neligqeba uba uyenzekile nalapho ndangathembi ndathi ko into yasemahlathini njengoba ndingatsho utata obekwathetha apha sekenzeka umntakwethu uyawuphela phakathi endlini fukuthi ke ndiyabulela xa kude kube ngoku itikiti ulinikiwe mbambane yilweli tikiti nolwam nikiwe itikiti mqwathi elokungena kwezi zathurithi zozithathu ezabe bedibana nazo apha endleleni kodwa esokugqibela sesiya singabuniyo sinentongo emehlweni kodwa uzuxa ujika uyazi into yokubana thandisizwe itikiti unalo usi uthi nalo itikiti noba uphuma abaleka ubaxelele uba iyandishiya itransport zama ukuthi mcwerha makube njalo enkosi ndiyabulela
makanani Sombele namolo umntana uphambi kwakho ukwamyeka waphumula uphinde uthole into phansi yaxelela ukwamyeka nakufana sebholeni yini umuntu wami yini ngawulungiselela wena yini amen hayi subhani umcela hayi cha wena ugobhoze ngiyamazi Smali okanye ubukhona ubawo apho ezantsi ebukhweni bakhe hayi ma kusenokwenzeka uVambane sithi thina ulungile kanti ukhohlakele unolando kwabahleli pha anunemivumba nalapha emqolo babona umuntu ongumama xa esabethwa nasemqolo sewile indoda imbetha nje kade imjonganga athi ubhula ibhanti ungafika okanye unemivumba waya kuni wanixelela nathi xa nixoxa nale nto nayibona uyandirhaya noyika kodwa ukuba ke kwa umntu ongumama ngulo wakhatha indoda yakhe xa ivela ngapha ngasese wayikhatha wathi hayi idlandise ndihlile ngoba ndithi nina ndiyamdyaleka afika nolondo hayi ndiyagodlamba ndiyalungisa iityiphu zam ndiyawukati iityiphu zam khanimdize mani khanimdize kuyena ndifuna umbakama nayo Sikhobongela Sikhobongela emanzanyeni kaGqa Ulise ke wonke umuntu olapha njengoba bekushilo bathatha samkelekile Ulise inkokheli kaNosaziphi nothanda isizwe enguyenzekile abakhulele kuyo ikwela Kapa nabo Ulise ke notata uMatyeli umbono sobonile lapha awenzile yomhle nange egumbini akho mntu ngaboneki uthiwa icawa ekhupha nganesisente emdala siyabulela Mandlane siyabulela Vambane awuyenzekile nawe kwela Kapa naba bantwana babili ndingazange ndive nemistake uSikhobongela okanye kuthiwa unyole wena ahlakane ezidima sizinyolileyo kule nkonzo yakho ukumcaphisa kwakho ndingazange ndive noNosaziphi kuthiwa unyole wena okanye unyole ukanini uMamgcini Nkosi yakho kanina wam ongafisana enkonzweni ezimbatho ezibazinxelileyo awundibizile kwela Kapa banxibisa kwezimbatho kuthiwa babe ngabafundisi ke ngoko kanti andikakhetha zange ndive nangelilanga elinye uSikhobongela enengxaki nalo mntana kuthi zange ndive nelinye uNosaziphi enengxaki nalo mfana into andiyaziyo ke bububele uSikhobongela kakhulu njengoba bekutshiwa
sisisho umzala wakhe lofana wamatyeni itsho ukuthi lo dadewethu unobele naye alizomncoba kumuntu wakuthi mazi babanye abantu itsho ukuthi ke sizomela usikhobongela angayeki wayibamba kudala okudala kaloku phaa bo-2000 kusa ukuqala kwamude banabo eKapa ndingamazi kwayena amane esiza kule ntombi akuthi phaa endlini uqhuba imoto usuke emsebenzini wanda lo mfana kwasemahlathini manzaneni ntontoni okay nokwenza nodadewethu kuqumbule nxa kwenzakala ngamazi kodwa nditsho ukuthi ke kude kwalapho uThixo esenabo esenawe into oyithethayo bayemamela nawe into abayithethayo uyayimamela utsho ukuthi ngabe ningamamelani ngenguqhusa utsho ukuthi ke nama ime kuloo mazwi sizoyana le ndoda nalo mfazi wayo bangasasiphoxa basapota ngezinto abanazo xa kwenziwa emakhaya bethu inkosi udabisa ke lo ngumvana ngumvana lo siyeke nje siqwathi ngumvana kodwa udabisa ulele Kanana sendalichijala into endibangela uba ndiwelichijala ndiba nee-emotions kufuneke kuthethwe ngabo bobabili bendihlala nabo kangangoba utaka athitha usibari endilibale noba ngusibari yindlela ebesihleli ngayo ngoba bawenzekile xa kufuneke kuthethwe ngabo kwindawo endixele ngakuyo andaziwa mos uba mna nkosikazi ngoku andizi-advertise ikhona into endifuna uyiveza andaziwa uba mna nkosikazi kuba ezinye izinto endizithethayo ngacinga uba athetha umntu ononkosikazi ndandizifunda apho kunkosibari uSikhobongela kwiminyaka endihleli nabo iminyaka yam yase-high school zange ndababona qabaqabanayo ngoku ndithetha nabantu abatshatileyo ndithi ingxabano yakho nonkosikazi ithethwa ekamereni kungathi ikho into endiyaziyo ngoba into endiqiniseke ngayo babeke baxabana kodwa babe ndihloniphe ndingumntani noba babeyithetha ekamereni yindlela ke endincoma into ebeyihle ngayo akho nto ndizayithetha inintsi kodwa into endizayibulela yinto yoba nokuqiniseka into yoba badibene namacebo asekudibaneni kwabo kodwa buyama ngecebo likaThixo samba kuloo ndawo enkosi
siyabulela akwathi ngibulele ke nawe Sikhobongela xa nindikhulula Jopo yamazi nina wale nkosikazi uMantu uzalwa ngabantu ababomvu kuba ndicinga uba ebezalwe ligobhoka eseyiyekile le nkosi into awuzelwe ngumntu obomvu ufana nam ke nam ndazizalwa ngumntu obomvu siyafana ke noSikhobongela wayenzelwe ngumntu obomvu naye khawuphakamise nje isandla madlomo uthi phakamisa isandla madlomo nankuya unina nankuya unina wakhe ke lo ndiyabulela mfazi wentangam lo ndamatyeni ngumfazi wentangam ya mfazi wentangam lo makaloku Thixo wethu uyise wayibona laa ntombi ingenela emtshotsheni wayijonga akhawuleza woluka kanti uleka yona wayithatha isaqala ungena emtshotsheni zange ihambe yamtshotsho kakhulu kodwa usahleli ke nanko emzini yakho ufana nalo ke ngoku intombi isahleliyo kwavavana right sizabuya sincokole ngozombane iinkokeli zonke zenkonzo andizuzinika zawuzinika xa sibuya pha zincokole ngovombane kuba zona ziyamazi uba ade abe mbetshe nje kudala ndizinika zingandimanga ziba nothi mayike phakabe inkokeli benye ithi hayi manganxitywa ithi hayi manganxitywa hayi ingandimangaza loo nto makaloku Thixo wethu kodwa ke andizuzinika ndizawuzinika xa ndibuya phaya ndifuna ke ngoku uyamnxiba ukuze abe mhle afane nathi ndizothi emva koko ndiyabulela kubo babandifake emahlathini inintsi into endingakubalisela ngayo ndakamatyeli apha emahlathini ngalo mzalwane ndihamba nayo mayibonkosayo uyabona ke mna ntaba uba ndiyakwazi kukho umntu ofuna ukuhleba ndithi hayi ungamhlebi ngondikhoyo kuba kaloku zawusuke ndiyithethe le nto mayibonkosayo ngaphandle kwake uhletywa nje ngendlela endinkolibiso ka ayonto ebheke phinde ndiyiyeke ke bathethe ezinto zabo sizavuma ingoma ndicele iinkokeli zonke ezaziwuthwela umnqwazi noba waphephethekana ezaziwuthwela umnqwazi zihambe nam siyokumnxiba ndicele iinkokeli zamabandla eziphethe amabandla zibe khona nazo zowubukela xa ndithwalisa umnqwazi uvombane okanye xa ndinxiba uvombane le nto ndiyinxibileyo makabonke uThixo wethu nakumama kungokunjalo oomama babeke bawuthwala umnqwazi waze walahleka hayi yongxaki leyo yiza wena hleze okanye uvuseleleke amen uyabona ke nendiyithandayo emntamatyeni irhamente yakho incinci namhlanje le uzuyishiya apha kuthi ingena apha kuthi uba iyakukhubekisa ke loo nto uba iyakukhubekisa hayi mntamatyeni mayikonzakalise mayikulimaze kuba incinci irhamente le yakho dibana kule yakuthi ke ngoku sitsho sibe bani makabonke uThixo wethu yini iminyaka mntakabatyeni wenjenza i-executive ukhokela i-executive akhona umdlalo lo ulapha emva kwakho hayi yiza ngapha mani yiza ngapha amen
Mayibona Nkosi yami. Right, sawuvuma ingoma. Ngicele apha komama nekwayala nje nobinye noba zimbili enze balo sawuvuma xa sifika pha. Amen. Xa methatha umphathele mani imvume esibhekanazo pha. Amen. Oh hayi, khawuzelwa enye indawo ngoku. Khawuzelwa incorha ngoku madoda. Hayi, alright mandiyeke. Uyawusenza njalo. Noba ushiyekanga nontombi, noba ushiyekanga ntombazana, uyowabonisa uba kuyavunywa apha enyuku. Amen. Njengobabona besuka eKapa bacinga uba bawubetha wena, hayi kuyavunywa apha enyuku. Mayibona Nkosi yami, kodwa ke zawumane ndithi qho kancinci. Umntu amatyela ndinika icebo laa veki ndandiphaa wayephaa kunosikele Joe Slova wanika icebo yathi xa uvuma kakubi xa uyavutha ngathi uthi nkxi apha emqaleni ngomnqa uyavutha mos. Amen. Mayibona Nkosi yami. Sukani manina, sukani.
lembo ukungathini kuba nomsebenzi bayibonga sifike lapha besifundele khona safunda incwadi Lencwadi kaEsther sahluko sesithandathu ngevesi yesibhozo mabazise isambatho sobukumkani uthini xa uvuma Nangcwele naba abantwana bakho Thixo wethu kumkani wokumkani bephansi kwamalanga atshisa ungukhokheli uphansi kwamalanga bancede ke Nkosi sekungathi xa bemme kule ndawo beza kutholiswa le minqwazi sekube kanti kuchithakala kwimitshato yabo abomamani wena Thixo njengoThixo lawula ke Nkosi ngezwi lakho ngoba iphanye into esiyicelayo thina siyakhothama manje siyabulela ngokunabona uya umthwalo somani uya umthwalo somani uya umthwalo somani
wathathwa lethoba 39 verse 27 enza ingubo salaphansi ngelilo lencikezileyo umsebenzi womuntu enza ingubo phansi ke Loyana, loyana, loyana. Exodus 39 verse 5 nombhinqo phezu kwayo okuyinxibi efort Loyana, loyana, loyana. I-effort ibayazela izizima zamagqa zokuyixakatha yaxakathwa ke biphethwe lomibili zezokuxakathane lokho kubonakala ungabhukuza xa uba hayi bo uyabhukuza afuneka uxakathe amen uxakathe zezokuxakatha le mbisi ngaphantsi ezi
uzifaka mayibonge inkosi yami amen vumi ngoma amen indlela zaphela zona yethoba kule ncwadi ka-Esther zahlukweni zesithandathu lubekwe enhlokweni yayo umnkonzo wokukumkani ayabiza amagama kancweni ayabiza benza kwalate mayibonge inkosi yami asaqala ngelaa xesha besithethe ngalo ngoku yiye ndingathi noko ukuba kukho abantu bakho ndithengacinga mayibonge inkosi yami ngoku ndiyabulela osikhapha uthatha izinto azinxile afane nathi amen azinxile afane nathi ndawuthetha phaya ententeni unobangela ayibonge inkosi yami amaxesha ngoku ayatshintsha andifuni ke kwincokola ekhusini uyincokola ekuhlezi mayibonge inkosi yami into ebangela uba ndithi ndakaSikhobongela thwala inkonzo yintoni amen haleluya ya ndiyawathanda kabasenambona babalulekileyo bavuma kakhulu basabekamesa akalale unofana akalale unofana akalale unofana
Thank you.